Atawa nakasaksak. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu ha ika number 56 sa amu ini ayat sa surat Kahf. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Ayat dimihil katu'niyu, unu in papil sin manga propita. Biya' katu' unu in papil sin pasal way na propita, amu ini manga maingat, di' harung yan. Pasal amu ini manga maingat sa agama Islam in nakasambi sa manga propita, magpasaplag sa agama Islam. Magpahati sa kabuntulan. Ya. Magpahati ha babaw sin dunya, sa unu in parsababan karidaan ka sin Allah, makasud ka pa surga', unu in parsababan kabunsihan kaw sin Allah, iban makasud ka pa naraka'. Yan in papil sin manga propita. Ya. Bali amuna yan in manga papil sin amu ini awn ingat sa agama Islam, maniyu-tiyu. Ya. Bali manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agama natu' agama Islam, na kailangan jagahan sin kada isa katu'niyu, sa di' kitaniyu ha malawa' ha agama natu'. Pasal apabila makaputas kitaniyu ha agama natu', di' na kitaniyu karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na lumasa in Allah, iban di' kitaniyu pasurgaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amura kuman in parsababan kalasahan kitaniyu sin Allah, apabila kimugdan in pag-agama natu'. Apabila wala' kimugdan, na di' kitaniyu kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, unu in manga parsababan, ba'gu kitaniyu madtu sa ayat, unu in manga parsababan makapag-agama kitaniyu ha di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Muna-muna, manga tuwan, pakug katu'niyu, manga nag-ibadat, mabaya' magsambahayang, in pangatayan nila kada waktu ha lawm masjid. Tumtuman niyu bayta' sin Nabi Muhammad, kapatan adlaw in nagjajamaa ha masjid, basta ikhlas in pagsambahayang nila. Ikaruwa a kondisyon, nakaabut sila sa takbir sin imam, takbiratul ihram sin imam. Duwa in kondisyon. Ikhlas in pagkari mu pa masjid, ikamaruwa, nakaabut kaw sa takbir sin imam, apus takbiratul ihram. Apabila in nagjajamaa sa masjid ka nakaabut sa biya' duwa yan, sa lugay sin 40 days, daakun na sin Allah in manga malaikat sa isulat kitaniyu ha duwa. Duwa in isulat katu'niyu ha gimursid. Ya, asal qualified kitaniyu sa ikhlas in pagsambahayang. Ikamaruwa niya, nakaabut siya sa takbiratul ihram sin imam. Wala' na-late. Wala' siya na-late. Awn yan manusiya' di' matumari pa masjid, na tungka rakaat da kuman in kiyaabutan niya duwangka rakaat. Wala' yadtu nakalamud. Sa amu ini duwa ini, sa isulat sa duwa, da, wala'. Malaingkan nakaabut sa jamaah. Malaingkan wala' nakaabut sa isulat sa duwa. Unu in duwa ini? Di' na tuud sumud sa pangatayan mu kamunapik. Di' na. Basta manusiya' ikhlas in pagsambahayang iban makaabut sa imam sa takbiratul ihram, 40 days. 40 days lang. 1 month iban 10 days. Hisulat na sin manga malaikat in nagjaga kaymu. Di' na kaw kugdanan sin munapik, kamunapik, di'. Malanuy pangatayan. Bukun maigjil. Bukun mabunsi sa pagkahi niya. Amu yadtu hisulat kaymu. Sulat. Hati niya di' na kaw ukun sin kamunapik. Malawa' na kaw sa sipat sin munapik. Unu in sipat sin munapik? Putingan, di' kapangandulan. Kaya, magbichara, di' niya tumanun. Yan in manga sipat sin munapik. Matampal. Kaya, bali in yan igun na kaymu, di' na kaw magkugdanan sin yadtu. Di' na kaw mamunapik. Ika number 2, hisulat sin malaikat kaymu, di' na kaw kabayaan sin naraka. Allahu Akbar. Di' na kaw makanaraka, surga' na kaw. Kaya, yan in hisulat katu'taniyu apabila amu in ikhlas in pagkari natu' pa masjid, iban nakaabut kitaniyu sa takbiratul ihram sin imam. Hisulat kaymu, di' na kaw suran sin kamunapik. Pasal amu ini makabuga' katu'taniyu tabiya' ra kuman, mabanus sa nagsasambahayang munapik. Mabanus. Allahu Akbar. Munapik. Maigjil. Mabunsi sa pagkahi niya. Allahu Akbar. Munapik. Allahu Akbar. Mabanus. Kaya, na apabila ikhlas in pagkari mu pa masjid, iban makaabut kaw sa takbiratul ihram, di' na kaw makasulat. Di' na kaw, hati niya hisulat kaw sa way na wayruun niya. Ika number 2, di' na kaw makanaraka, di' na. Surga' na kaw, Allahu Akbar. Giburu sila. Alhamdulillah, in kitaniyu ini, na bukun na hadja 40 days. Pila tahun na kitaniyu nag-ibadat ini. In mura-murahan da kuman, na siyu ra kuman in ikhlas. Ha, iban siyu in makaabut sa takbiratul ihram. Amu ini first takbir sin imam. Hangkan na kailangan tuud kada isa katu'taniyu, early pagkari niya pa masjid. Early. Kaya di' pwede siya ma-late, tapi na awn manga uzur. Kasupaya mu maabut yadtu. Malaingkan na isab in amu ini pahala sin jamaa, na basta makaabut pa kaw sa hangka rakaat, kiyaabutan mu in jamaa. Makaabut kaw sa hangka rakaat. Kaya, kunu' maabutan in hangka rakaat, kiyaabutan mu in imam nagruruku'. Hati niya, dimatung kaw sa in imam nagruruku'. Ha? Bali timakbir na kaw, Allahu Akbar. Ampa kaw rimuku', Allahu Akbar. Kadi' da isab pwede, Allahu Akbar, dimitsu kaw rumuku'. Di' pwede. Kay in yadtu takbiratul ihram. Kailangan sabutu' mu in takbiratul ihram, iban takbir sin ruku'. Okay. Pamana yan in imam, Allahu Akbar. Na simud na kaw. Na di' pwede magtakbir kaw sa diritsu, Allahu Akbar, di' pwede. Di'. Sabuta mu na in takbiratul ihram, Allahu Akbar. Ampa kaw takbir na isab sa ruku', Allahu Akbar. Apabila nakaabut kaw sa imam sa nagruruku', counted. Counted sa kiyaabutan mu in rakaat. Okay? Okay, apabila simud na kaw in imam nag-i'tidal na, kaya, سمع الله لمن حمده laung sin imam, ampa kaw simud, na natapas kaw nagruku', na, not counted na. Not counted na yadtu manga, kailangan yadtu sambiyan mu. Sambiyan mu sa uliyan sin salam, hati niya tumindug kaw, pasal way kaw nakaabut. Kaya, yan na, tumtuman niyu, ha. Di' pwede, laung sin imam, سمع الله, na imapas kaw. Di', kena kasulang kaw sa imam. Na apabila makasulang kaw sa imam, batal in sambahayang mu. Ya, batal in sambahayang, sumulang sa imam. Okay? Kuwan natu' yan, ha. Na, di' na isab taymaun sin Allah in sambahayang mu kapatan adlaw, di'. In yadtu, hati niya ba kapatan adlaw, di' na kaw mamunapik, iban makasud na kaw pa surga'. Unu na isab in mahinang natu' di ha dunya, kapatan adlaw di' tabukun sin Allah in sambahayang mu. Apabila kaw magkahagad sa mangita-ngita'. Apabila kaw magkahagad sa mangita-ngita', laung niya, tulak kaw biya' ini alas 7, atawa alas 10, kamataw di' makawa' mu isda'. Na, nagkahagad na kaw, kapatan adlaw di' tabukun sin sambahayang mu, di'. Di'. Pasal nagkahagad kaw sa mangita-ngita'. Kaya, Yan agi mu sila. Basta katan mangita-ngita magkalamat kaw, magkahagad kaw. Disgrasya sambahayang. Disgrasya. Kaya, hangkan na kailangan tuud. Na mataud katu'taniyu na isab ha bangsa Islam in magkahagad sa mangita-ngita. Taud da, aturan niyu kunu' in laung sin, bukun pa tuud Muslim in mamuka' Intsik. Laung niya year of flag. Meaning sin flag ini, hati niya palaka, hati niya magtawag sa rizki. Na aturan na manga tulibagbag ini manga Muslim kanami sa manga palaka. Ini butang sa manga tindahan. May unu yan? Year of flag, magtawag sa rizki. Na! Allahu Akbar. Nagkahagad. Allahu Akbar. In manusiya' biya' tutuan, di' tabukud sin Allah in sambahayang niya 40 days. Subul! Nagpakita sa maas-maas. Atura ku na maas, maasawa ku ra in amu ini kiyainlaban ku yaun. Allahu Akbar. Laung niya, huun, na nagkahagad piyara. Oh, di' tabukud sin Allahu Akbar. Basta magkahagad pa kaw sa mangita-ngita tuwan. Na di na, disgrasya na in sambahayang manga kataw-taymanghuran agama Islam. Unu klasihan niya, maskin ulama pa mangita-ngita atawa si imam, disgrasya sambahayang. Pasal laung sin Allah, wayruun makaingat sa ghaib. Ya sa tabi na tunggal na aku makaingat. Sumud kaw. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya. Okay. Kuwan natu'. Subay halian sin kada isa katu'taniyu kasayang in sambahayang natu'. Apabila kitaniyu magkahagad sa amu ini manga madam auring yan. Kaya, mangita-ngita yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha? Lamud da duun in, apabila awn, unu ba yan? Amu ini nagkalu magtiyaun, na awn ini mangingat-ingat laung niya, kita in bana mu yan, ha? Kapasugudun ku kaymu. Lamud na yadtu. Allahu Akbar, manga tuwan, ha? Lamud yadtu. Di' yadtu makanjari hinangun sin kada isa katu'taniyu pasal disgrasya in sambahayang. Okay, tuwan. Mari kitaniyu sa ayat sin Allah, بسم الله الرحمن الرحيم. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Tuwan, in parsababan amalawa kitaniyu sa pag-agama mabuntu tulu. I-recite niyu ha gimursid. Tulu kasulag in parsababan amalawa na kaw sa pag-agama mabuntul. Maski nag-agama kaw bingkuk, di' taymaun sin Allah. Tu in sabab niya. One. Number one. Number one. Makalayu' kitaniyu sa pag-agama, di' kabayaan sin Allah. Wala' kimugdan. Ika-number one, in tindug natu', katan-katan ibadat pa Allah. Katan-katan ibadat pa Allah, tawqifiyah. In meaning sin tawqifiyah, di' na makaya gamitun mu in akal mu. Di' na. In kaymu lang, sumunud. In meaning sin, yan in meaning sin tawqifiyah. Katan-katan sumba pa Allah, in hukuman niya, subay kumputan natu', in hukuman niya tawqifiyah. In meaning sin tawqifiyah, di' pwede gamitun mu in utuk mu. Di'. Tiyap-tiyap wala' na pag-agama sin Nabi Muhammad, ayaw na kaw magpikil. Pasal ini ibadat tawqifiyah. In meaning tawqifiyah ini di' pwede gamitun mu in akal mu. In kaymu lang, lawagun mu in pag-agama sin Nabi Muhammad kaagad kaw. Ayaw mu tuud gamiti utuk mu sa ini makarayaw man sa kawman, kabayaan sin kawman. Di', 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 di'. Di' na kabayaan sin Allah in pag-agama mu, di'. Ya. Kumangi' in pag-agama mu. Apabila in pag-agama mu, in niyat mu, supaya kaw kalasahan sin kawman. Supaya kaw amu ini pagdihilan sin kawman. Magkangin na pag-agama, way na. Way na in pag-agama mu. Kaya, tumtuman niyu. Kaya, in tawag duun, in katan-katan ibadat pa Allah, tawqifiyah. In meaning sin tawqifiyah, ready-made. Ready-made. Walang kulang, di' pwede kulangan mu, di' pwede ganapan mu. Allahu Akbar. Unu-unu in na pag-agama sin Nabi Muhammad, kuntintu na kaw duun. Ayaw na kaw magganap iban magkulang. Yan in meaning sin tawqifiyah. Parti sa agama. Tumtuman niyu. Parti sa agama. Parte na isab ta bukun agama, pagdungya. Na laung sin Nabi Muhammad, ikaw in maingat sa dungya mu. Pasal awn yan manga abnormal, nag-agama. Umi kabiyaan laung niya. Na di' kita makasakat sa auto atawa unu ba ini, sakatan kay Nabi Muhammad wala' nakasakat. Bid'ah. Na di' na sumakat sa sakatan. Mamalingki madtu pa bangkiduhan magpanaw, dupang. Allahu Akbar. Way lamud niya sa agama in sakatan. Kaya, way lamud niya sa agama in sakatan, way lamud niya sa agama in cellphone, way lamud niya sa agama in mic. Allahu Akbar. Kaya, pasal awn biya' na manga tau utuk niya, utuk sin saytan. Laung niya nagbichara si Ustadz Muslim yan sa bid'ah, maskin siya nagsamin bid'ah. Wala' nahinang sin Nabi Muhammad nagsamin. Ini patampal niya kaignorante niya sa agama. Way lamud niya sa agama in samin. In bichara natu' ha agama. Tumtuma niyu, ha. Na apabila maghinang-hinang kaw sa utuk mu gamitun mu sa agama, amuna yan in nakahinang kaw sa agama. Amu in liyabihan mu in Nabi Muhammad. Mas maingat pa kaw pa Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Unu meaning niya? Unu in manga sample niya practical. Supaya kaingatan natu'. Na biya' pagmaulud. In katan magmaulud yan, ini-declare niya mas maingat pa sila sa Abu Bakar, iban si Umar, iban si Usman. Mayta' yadtu? Wala' nahinang hi Umar, si Abu Bakar. Ikaw in nakahinang. In meaning niya, mas maingat pa kaw sa kani Abu Bakar. Kawnun sin akal natu' in tau Pilipinas mas maingat sa kani Abu Bakar sa agama. Allahu Akbar. Yan in meaning niya. Kaya, supaya ta kamu dihilan na maniyu-tiyu, amu ini biya' guide, ka supaya kitaniyu di' malawa'. Ika-number 2, akida natu'. Katan-katan wala' na pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya kalaungan. Yan ikaruwa tindug. Katan-katan way na pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya. Maskin marayaw pa pangatud natu' kalaungan. Kalaungan. Allahu Akbar. Ha, tumtuma niyu, ha. Balikan ku number 1. Kailangan sa ibadat, tawqifi. Ini tawqifi, ready made. Di' pwede dugangan iban kulangan. Ready made. In kaymu lang, lawagun mu, lawagun mu. Kaya, ika-number 2, katan-katan gimuwa' bihaun, ipanghati natu' agama. Malaingkan apabila i-check natu' sa hinang sin Nabi Muhammad iban hinang sin manga sahaba, wala'. Kalaungan. Kalaungan, no? Kalaungan. Allahu Akbar. Kalaungan yan. Allahu Akbar. Unu na isab in manga sample niya? Unu in sample niya? Manga pagbasa sa Qur'an sa pakuburan. Yasin, gibasahan niya. Allahu Akbar. Nagdā sa picture, tubig niya, ubus, yusugan. I-check mu kunu' yaun sa manga sahaba, nahinang nila. Wala'. Kalaungan. Kalaungan. Allahu Akbar. Yan in manga sample. Katan-katan connection sa ibadat, ay hihinang mu. Apabila i-check mu sa manga sahabat sin Nabi Muhammad, wala' nila nahinang, kalaungan. Kalaungan, tumtuma niyu. Yadtu ika-number 2, dihilan ta kamu tape, supaya kitaniyu di' malawa'. Okay. In tiyap-tiyap manusiya', maghinang-hinang sa agama, wala' na pag-agama sin Rasulullah, apabila in agama yaun sirik, na in pangatud natu' kaniya, Christian. Tumtuma niyu, tumtuma niyu tuud. Tiyap-tiyap nag-agama, sa wala' na pag-agama sin Nabi Muhammad. Ubus! Medyo sindikato pag-agama. Unu biya' yadtu manga sample niya, tuwan? Dihilan ta kamu sample, practical kahinang natu'. Pagmaulud, kimawa sa amu ini kuwan sin, amu ini lahing yaun. Giputud ubus piyakulang. Laung niya, Nabi Muhammad in nagkulang yan. Allahu Akbar. Ampa niya piyagduyan-duyan, piyagkalangan yan, Nabi, salam alaykum. Yaun in Nabi Muhammad kunu', nagkukulang. Sirik. Apabila biya' tu manusiya', na in pangatud natu' Christian. Tumtuman didtu. Ayaw mu tuud siya ilamud sa manga Muslim, Christian in pag-atay mu kaniya, Christian. Kaya, tumtuman niyu, ha? Yan in akida natu', akida sin agama Islam, supaya kitaniyu di' malawa' sa amu ini agama karidaan sin Allah. Balikan ku, ha, in tindug natu', in katan-katan ibadat pa Allah, tawqifi. In meaning sin tawqifi, di' pwede pasuran mu sa akal mu. In kaymu lang, sumunud. Okay, ha, nakaw natu', ha. Ika number 2. Katan-katan agama, way napag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba, kalaungan. Kalaungan. Three, in katan-katan nag-agama sa way napag-agama sin Nabi Muhammad, apabila sirik. Sirik ka. Agama, mangayu' sa manga bud, mangayu' sa manga kahuy. Ha? Pasal in naghinang yaun, inisud nila sa agama. Atu na di' ba, paninyus, laung niya. In Christian, awn kuwan, unu ba ini? Awn amu ini biya' magkuwan sila sa manga patayan, araw ng mga patay. Na in manga Muslim, laung niya, awn na isab laung niya, Thai tea. Allahu Akbar. In agama Islam, diya kitaniyu sa way oras sin pagbisita sa mayat. Limpiwan sa lamun. Allahu Akbar. Bukun kada Thai tea lang. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, ha. Apabila biya' yan in amu ini akida natu' tuwan, na laung sin agama Islam, ilamud kaw sa Christian. Pasal tiyap-tiyap makasirik sa shirkul akbar, nakaguwa na sa Islam. Aturan niyu na manga tuwan, Allahu Akbar. Yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in maniyu-tiyu, amu ini nakawa natu', supaya kitaniyu di' malawa' sa pag-agama, karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In katindi niya tuwan, na mataud in nakapagbichara, amu in, awn manga nagsuysuy duun sa Saudi, manga tau Sug. Di' pwede laung niya, di' kami madtu sa bud tapul laung niya pasal matay anak namu'. Kailangan tuud laung niya dahun madtu. Kita' ku na in akida yaun in kasibit niya. Allahu Akbar. Apabila laung niya in pamilya namu' kaawn na mabuntis, na kailangan laung niya dahun madtu pa bud, ka supaya di' matay. Na. Allahu Akbar. Nagkangin in akida. In akida natu', way magpatay, way magbuhi' tunggalin. Allahu Akbar. Kay di' lamud mu sa bud. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Katan-katan makhluk sa dunya, wayruun mabarakat. Tunggal in mabarakat, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mabarakat in lima, mabarakat in laway, mabarakat in hulas, in Nabi Muhammad. Dugaing dayn duun, wayruun mabarakat, wala'. Tumtuma niyu, ha, wayruun. Di' pwede dihilan mu in hag sa mabarakat. Di' pwede dihilan mu in bud sa mabarakat. Di' pwede dihilan mu in kahuy sa mabarakat. Di', di', di'. Awn tawag duun, shirik. Tumtuma niyu, ha. Ya. Di' pwede. Tumtuma niyu, ha. Maskin duun sa Baitullah, di' pwede mag-itikad ka duun sa mabarakat in bud yaun duun sa Safa. Mabarakat in Maqamu Ibrahim. Mabarakat in Hajar al-Aswad. Di', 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 di'. Tumtuma in akida natu', wayruun mabarakat sa babaw sin dunya tunggal baran sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hulas niya, laway niya, unu manga hinang mabarakat. Kaya, may ustad, mayta' kita magsiyum sa batu yadtu, bukun mabarakat. Wrong in niyat mu, apabila in niyat mu sa pagsiyum mabarakat, di'. Wrong. Wala' kimugdan. Apabila kaw magsiyum duun sa Hajar Aswad in niyat mu, sunud mu sa hinang sin Nabi Muhammad. Kaya, duun gumuwa' in kabarakat niya apabila in niyat mu, hihinang mu yan, pasal in Nabi Muhammad, gisiyum niya. Okay, okay. Kawan niyu. Hangkan na si Umar, iyatud niya in Hajar al-Aswad, amu ini batu yan pagsiyuman. Batu man kaw laung niya, batu kaw. O bukun na hadja laung niya, kita' ku in Nabi Muhammad siyum kaw, siyum kaniya, di' ta kaw siyumun. Allahu Akbar, ha. In meaning niya katan-katan maghaj, apabila humalik sumiyum, in niyat niya, sunud niya sa hinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ga, in unu sunud niya. Duun gumuwa' in kabarakat, apabila simunud kaw sa hinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Apabila sambahayang, simunud kaw sa pagsambahayang sin Nabi Muhammad, mabarakat in sambahayang. Mabarakat. Ugaid mika, dayn ha panagnaan sambil pa katapusan na hipus in bid'a, wayruun kabarakat niya, wala'. Wala', wayruun kabarakat niya. Yan in akida natu' manga kataw-taymanghuran. وما نرسل المرسلين، وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, kada generation magparaku sa propeta. Ya, propeta. In propeta ini timagna' kani Nuh. Naman di ba? Tumagna' kani Nuh in propeta. Si Adam, na awn manga ulama, nabilang pa siya, way problema. Kani Adam iban kani Nuh, ha, 10th century, hati niya, amu ini, ut nila yaun, wayruun shirk. Wala'. Hangkan in tawag sin manga tau duun, ummatun wahidah. Hambuuk da in pag-agama, wayruun hiluhala'. Dayn kani Adam sambil kani Nuh. Kaya, duun na gimuwa' in sindikato sin pag-agama sa kay Nuh. Ya. Duun gimuwa' in manga sindikato pag-agama, pagsirik sa timpu ni Nuh. Si Adam sambil kani Nuh, sa ut nila yan, wayruun problema sa pag-agama. Wala', malanu'. Malanu' in pag-agama. Kaya, pagdatung sin generation ni Nuh, duun na dimatung in sirik. Unu man yan? Sirik. Number one, ha kabunsihan sin Allah, ha hinang sin manusiya' ha babaw sin dunya. Sirik. Mangayu' sa bud, mangayu' sa kahuy, sumumba sa kahuy. Yan na. Bali in sirik ini tuwan, hawnu na isab timagna' in sabab niya? Unu in sabab sin makasirik kita? Ya. Makasud na kaw sa sirik, tuwan, apabila dumatung na kaymu in gulu. Ini bahasa Arab in gulu, bukun Tagalog. Kung mika Tagalog, gulu. Hati niya, bukun magulu. In meaning sin gulu, simubra in pagdihil mu sa martabat sin tau. Simubra. Okay, ah. Apabila kani, di ha hinang sin manga Shia, simubra in pagbutang nila sa martabat hi Ali. Simubra. Kaya, sambil awn sa manga Shia, hinang nila Allah si Ali, nagkamali lang si Jibril. In tawag duun, gulu. Kaya, gulu, simubra. Kaya, na in kitaniyu, Ahlus Sunnah wal Jamaah, tamang-tama. Unu in hinang sin manga sahaba? No question. In hinang sin manga sahaba, si Abu Bakar in first, nahinang khalifa, simunud si Umar, simunud si Usman, simunud si Ali. Kaya, na in manga Shia di', nangagaw si Abu Bakar iban si Umar, si Usman, nangagaw. Adu, gulu. Nagulu na kaw. Allahu Akbar. Yan in manga parkala' yan, manga tuwan na. Kaya, na yan in parsababan na makasirik na kaw. Apabila in hambuuk manusiya', sumubra in pagrispitu mu kaniya. Sumubra in pagbutang mu kaniya. In martabat niya, piyasubra mu. Makasirik na kaw, manga tuwan. Makasirik na kaw. Okay, ah. Yan in parkala' niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ya, makasirik na kaw. Apabila sumubra na in pagrispitu mu sa hambuuk manusiya'. Allahu Akbar. Yan in sabab niya. Biya' manga Sufi, manga Shia, in manga ulama nila, awn duun manga grupu, in katan-katan malumis in ulama nila, pagkaunun nila. Pasal mabarakat daw. In manga Sufi na isab, na apabila maglabbay sa manga ulama nila, magsujud. Magsujud. Simubra, amu in tawag duun, gulu. Okay, gulu. Allahu Akbar, ah. Kailangan katu'taniyu, in kada isa katu'taniyu, sarang-sarang lang, amu in pagrispitu mu kaniya. Kaya, di' magsubra. Okay, nakaw na tuud, ha. Apabila sumubra, duun na gumuwi' in shirik. Duun na gumuwi' in shirik, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Unu in sample niya practical? Apabila hambuuk idol mu ulama. Hambuuk idol mu ulama, idol mu tuud. Maskin unu in bichara niya, sunurun mu. Maskin wrong. Pasal laung niya, idol ku. Ah, disgrasya na kaw, matawag na kaw gulu. Gulu. Allahu Akbar. Di' pwede magsubra. Di' pwede magsarang-sarang. Okay, nakaw na tuud, ha. Yan in number one na parsababan na makashirik na kaw gulu. Ika number two. Number two. Apabila in akal mu yan, kaiyuna mu sa Qur'an. Tumtuma niyu ba? Pasal in arrangement sin Allah katu'niyu Qur'an, sumunud in akal. Hati niya, magari akal sa Qur'an. Okay, apabila in akal mu, pagarun in Qur'an sa akal mu, ayun, magbisa na aku na. Marabi na magkangingin aku, makashirik na aku, manga kataw-taymanghuran ku. Yan in sign niya. Kaya, aturan niyu ba in manga bid'ah? Manga Sufi, iyuna in akal sa ayat. Inugan laung, iyuna in akal. Okay, ha? Ika number three, kawi oras natu'. Amu ini, di' kitaniyu hati niya malawa' sa pag-agama mabuntul, na kailangan in akida natu', in Allah, di' pwede i-compare natu' sa makhluk. Di' pwede. Kaya, di' pwede. May in Allah awn lima niya. Na di' pwede compare mu lima niya sa lima sin manusiya', di'. Awn lima sin Allah, atumup kaniya. Di' natu' kaingatan, unu, in dagbus, biya' diin. Magkagad kitaniyu hadja sa awn lima niya. Malaingkan halian natu' in makapikil kitaniyu sa biya' lima sin Arab, biya' lima sin Mili-, di' pwede, di', Allahu Akbar. Magkangina kaw. Okay, ha? Magkagad kitaniyu sa in Allah, yadtu sa taas sin aras niya. Okay, ha? May nag-unu naglingkud? Di' na kitaniyu, basta magkagad kitaniyu hadja sa yadtu ha taas sin aras niya. Magkagad kitaniyu sa in Allah, kada dum magbaba'. Magbaba' duun sa langit yan, kada dum. Magkagad kitaniyu, magbaba' siya. Pasal sin biya' diin in pagbaba' niya, di' na kitaniyu kumustiyon. Di' natu' kaingatan biya' diin in pagbaba' niya. Mag-elevator ba atawa mag-unu, di' natu' kaingatan. Di' natu' kaingatan kay mag-elevator manusiya'. In maghagdanan manusiya'. In Allah, ليس كمثله شيء. Wayruun kapantay sin Allah. Di' natu' kaingatan in biya' diin in pagbaba' niya. Amura kuman di katu', magkagad kitaniyu sa magbaba'. Okay, ha? In Allah, namayta', basir, makakita'. In meaning niya awn mata. Malaingkan, di' na isab pwede bayta' mu in mata sin Allah, medyo brown-brown, atawa di' mu yadtu kaingatan, ليس كمثله شيء. Magkagad ka lang sa awn mata sin Allah. Malaingkan, di' mu kaingatan biya' diin in dagbus niya, biya' diin, manga di', magkagad ka lang. Pasal mismu Allah, ليس كمثله شيء. Di' pwede in Allah, isibu natu' in sipat niya sa sipat sin manusiya'. Okay, ha? Pasal magkangingin na kaw. Kataw-taymanghuran sa agama Islam. Yan in amu ini parkala', supaya kitaniyu di' malawa' sa agama karidaan sin Allah. Pasal mataud bihaun na naggimuwa' katu'niyu manga ulama, na laung niya di' pwede papagsipatun in Allah sa awn lima. Pasal apabila awn lima na mahinang manusiya'. Allahu Akbar. Mismu Allah namayta', بل يداه مبسوطتان. In lima sin Allah open. Biyuklad niya dumadlaw ka supaya manawag-tawag, "Tawbat kamu." Allahu Akbar. Ubus, in pagpamana sin manga ulama. Allahu Akbar. Di' natu' na sabutun na grupo. Laung niya bukun lima yan. Power. Allahu Akbar. Power kunu'. Mayta' yadtu, Sheikh, di' mu pabanan sa lima. Makasingud sa manusiya'. Allahu Akbar. In akida natu' awn lima. Malaingkan, di' natu' kaingatan di' makasibu sa manusiya', di' pwede. Kaya magkagad kitaniyu sa awn lima lang. Pasal sin unu in dagbus, biya' dayn, di' natu' kaingatan. Wallahu a'lam. Okay, ha? Yan in akida natu', manga kataw-taymanghuran. وما نرسل المرسلين. In Allah, timagna' kani Adam sambil kani Muhammad, kada maproblema dunya sa pag-agama, magpara in Allah sa propeta. Magpara sa propeta. Malaingkan, in yan manga propeta, exclusive lang sa amu ini country a piyarahan sin Allah kanila. Upama si Isa, exclusive lang sa Bani Israel, way labut sin Arab, way labut sin Pilipinas. Allah. Propeta sin Allah, dunya ini para sa exclusive sa Bani Israel. Tunggal da in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam ini para sin Allah sa dunya, sa in tilu subangan sadlupan, nasakup niya. Under sin Nabi Muhammad. Manusiya', jin. Ini para sin Allah, in Nabi Muhammad para kanila. Okay, okay, ha? Amuna yan in bidda' sin Nabi natu' sa katan propeta. In katan propeta, ini para sin Allah, exclusive lang duun sa hula' a piyarahan kaniya. Okay, okay, ha? Ya. Biya' si Musa, Bani Israel. Si Lut, Bani Israel. Kita' niyu, duun na exclusive. Allahu Akbar. Nagkamali in Pilipinas sa miyagad sa agama ni Isa. Way labut mu. Allahu Akbar. In general, ini para sin Allah sa in tilu dunya, hambuuk da propeta Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na, top five a Nabi, awn top two, awn top one. Hisiyu top one? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Okay, ada kaw na tu, ha. Yan na. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Sobra in lasa sin Nabi katu'taniyu. Ya, sobra. Iyubus niya in uras niya sa paghindu' katu'taniyu ka supaya kitaniyu karidaan sin Allah. Supaya kitaniyu di' malawa'. Allahu Akbar. Hangkan da tu miyatay in Nabi Muhammad, unu in last a piyamung niya, تركتكم على البيضاء. Inibinta kamu laung sin Nabi Muhammad sa pag-agama a malanu'. Malanu', way malumi niya. Hisiyu-siyu laung sin Nabi Muhammad, di' magad sa malanu' yan, magkangi' na. Magkangi' na. Allahu Akbar. Ha? Halikun tig'u Rasulullah, magkangi' na. Laung sin Rasulullah. Hadis, ha? Tumtuma niyu, ha? Okay. Na. وما نرسل المرسلين. In papil sin maingat, pasal way na manga propeta. Kaya, in bidda' sin nabi iban propeta, in nabi, dihilan agama, malaingkan wala' na raak magpasaplag. Wala' na raak magpasaplag. Pasal in manga ummat niya, nag-agama mabuntul. Kaya, propeta na isab, dihilan balaud, ubus na raak siya sa ipasaplag niya. Ipasaplag niya, amu in propeta. Okay, okay, ha. Bali laung sin Allah, in papil niyu manga propeta, manga maingat duwa lang. Duwa. Way na ikatu. Unu? Magpakuyag sa manga tau a miyagad sa aturan sin Allah. Iban magdihil warning sa manga tau a simusulang sa amu ini aturan sin Allah. Period. Ayaw kaw mamugus. Ayaw kaw magkarukaan apabila magnasihat kaw, maskin hambuuk kaw magkahagad. Ayaw kaw masusa. Allahu Akbar. Yan importante na nakatunay mu in papil mu. Unu in papil mu yadtu? Baytaan mu in manga tau a miyagad sa aturan sin Allah, sa parasahan kamu sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Yari in manga pahala niyu, siyabbut sin Allah. Baytaan niyu laung sin Allah in manga tau a simusulang sa aturan ku laung sin Allah sa yari in manga pahala mangi' a timatagad kanila. Period. Okay, okay, ha? Wala' kaw na raak sa mangutum kaw, mamugus kaw, manglupa kaw, wala', wala'. Wala' tuwan, Allahu Akbar. Ayaw kaw masusa. Pasal in pag-agad sin manusiya' sa agama sin Allah, bukun kaymu power, power sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala tuwan. Kumika power sin manusiya', na piyaagad na sin Nabi Muhammad amaun niya, chief security niya. Si Abi Talib, siya chief security sin Nabi. Maski na unu man in Nabi Muhammad, escort. Malaingkan wala' nakasud sa Islam. Allahu Akbar. Wala'. Chief security niya. Sobra lasa niya pa Nabi Muhammad. Wala' nakasud ha Islam. Wala'. In baya' sin Nabi Muhammad magpasud, amu ini nagsakratal maut na in amaun, amaun laung niya, iparungug mu lang kāku' in la ilaha illallah. Kasaksian ta kaw sa adlaw kiyamat, supaya kaw maig ha naraka'. Laung sin manga taymanghud niya, makasipug in agarun mu in bata'-bata'. Ibin mu in agama sin kamaasan sa bata'-bata' yan. Makasipug in ibin mu in agama sin kamaasan sa bata'-bata', hi Muhammad. Anakun mu pa. Na, sambil nabugtu' in napas hi Abi Talib sa agama sin manga apu'. Ay na, agama sin kamaasan miyatay. Allahu Akbar. Na laung sin Nabi Muhammad, way mahinang ta. Amura kuman laung niya na iduwaa ku pa Allah, in duun kaw makabutang sa pinakalaas in amu ini power niya naraka'. Ya Allah, ayaw mu ibutang in amaun ku yan sa amu ini medyo critical pasun niya. Laung sin Allah, approve. Pasal kalasahan ta kaw. Hawnu siya nakabutang? In naraka' niya hihinangan sapatos made naraka'. Ya Allah, ipakita' mu kunu' kāku' in mahitabu sa amaun ku yan apabila isulug niya in sapatos niya made naraka'. Karna' ini ipakita' sin Allah kaniya, pagsulug niya nagbukal in utuk. Nagbukal in utuk. Allahu Akbar. Pasal sin makaguwa sa naraka' di'. Pasal wala' siya nakalapal sa la ilaha illallah. Duun na isab, no, duun na isab nakawa' natu', in basta nakalapal pa kaw sa la ilaha illallah. Sa lugay sin buhay mu, na maskin nagmamaasiyat kaw, di' na kaw maprimaminti sa naraka'. Awn yadtu hangka adlaw, duwa adlaw sa naraka'. Pila in hangka adlaw, Haji Mursid? 1,000 years di ha dunya. 1,000 years, 10 tahun ka lang. Allahu Akbar. Ha? Awn yadtu makanaraka', half day. Pila in half day? 500 years di ha dunya. Biya' diin, manga kataw-taymanghuran. 500 years, sunugun ka lang. Ayaw na sa biya' yadtu lugay niya maskin, hangka oras lang kaw sunugun. Di' makasilawak kaw. Allahu Akbar. Ya, وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. Yan in power sin manga ustad, manga ulama, mamayta' lang. Ayaw kamu mamugus. Ayaw niyu hinangan kuntrahun niyu in manusiya'. Uri magkagad, di'. In kaymu lang, magpa-remind, magpatumtum, magpakug. Sa siyu in magsambahayang, yari in pirmidi sin Allah. Siyu in di' magsambahayang, yari na isab in nagtagad kaniya, period. Ya. Yan na. Yan in pa, mismu laung namayta'. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. Duwa lang. Malaingkan laung sin Allah, pasal sin manusiya', pasal sin manusiya' matugas. Matugas in akal niya pasal in manusiya' in asal niya ظلوما جهولا. In meaning sin dalum ini jawlaka. Yan in asal natu', jawlaka. Mangakal, jahula, di' maingat umingat. Di' mabaya' umingat sa agama, di'. Yan in nakaasal sa manusiya'. Amuna yan in kuntra natu', duwa yan. Kaw mika di' mu yan daugun, naraka kaw. Tumtuman niyu tuud. Way pag-asa mu makasud kaw di' mu yan daugun. Unu yan? Jawlaka, mangdurupang. Ika number two, di' mabaya' umingat sa agama. Aturan niyu kunu' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha. Umi ka lecture, mabilang in tau. Umi ka concert, sin manga magkakalam, thousand. Allahu Akbar. Awn pa yan kabakan natu' tau, in kabayaan niya pag-agama, siya in kaagaran, in pagkawirun sayu niya. In maingat kaniya, di', subay magad kaw kāku' laung niya. Allahu Akbar. Kita' niyu karupangan niya, zalum, jahul. Kaya, bali laung sin Allah, supaya yan malawa', matay, ma-knock out, piyarahan ta kamu kitab. Shh. Para ma-knock out in kaignoranti mu yan. Ya. Zalum! Piyarahan ta kaw kitab ka supaya kaingatan mu in karupangan, supaya di' mu mahinang. Kailangan in dalum yan kasambihan sin mabuntul. Kaya, yan in napasu natu' di ha babaw sin dunya. Kailangan in duwa yan na sipat, ay di' pagsipat sin Allah kātu'niyu, maig, kasambihan sin mabuntul, iban kasambihan sin awn knowledge mu sa agama. Duwa lang, mabuntul, mabuntul in pag-usaha mu, mabuntul in pag-asawa mu, mabuntul in pag-anak mu, mabuntul in amu ini kahalan mu. Kaya, tu, awn pangira mu sa agama. Knock out in duwa yadtu bichara sin Allah, sipat natu'. Zaluman jahula. Mangdurupang, manglaung, manglampas. Iban, di' mabaya' humati sa agama. Di'. Ya, na yan, practical biya', practical kātu'niyu, aturan niyu ba? Pila ra in magmadrasa, pila ra in humati sa agama Islam, mabilang. Malaingkan in English, laung sin registration, full na, way na, nahipu na. Allahu Akbar. In mas masahol, mataud sa maingat, maskin hambuuk anak niya di' maingat sa agama. Mataud sa maingat, ulama, nag-claim sa ulama, maskin hambuuk anak niya di' maingat sa agama, kapurus, abogado, engineer, mastal. Ayaw na karupangan Allah. Biya' da isab ini bayta' niya sa amu ini hal niya. Bukun simud, ini bayta' niya sa hal niya. Manga anak, ayaw kamu mag-iskul sa agama Islam, ka nagsusun aku mag-iskul. Biya' tuud isab in bichara niya. Apabila in ustad iban ulama, kari niya paiskulun in anak niya sa agama Islam, nagsusun. Way niya hadja siyabbut, malaingkan action niya. Action. Na di' ba laung sin English, mas mabisa in action dayn sa bichara. Awn English niya na. Mas mabisa in action dayn sa bichara. Na amu ka ini kawa ustad, maskin hambuuk anak mu way nag-iskul sa madrasa, purus English, biya' da isab i-announce mu. Wayruun puus in agama. Wayruun puus in agama. Allahu Akbar. Yan in kasipit niya manga kataw-taymanghuran, manga guru agama ini. Hangkan na manga tuwan, maka, way na oras natu' makaratung kitaniyu, amu ini manga tau, manga sign a nakaguwa' sa Islam. Lamud duun in sign, apabila mababa' in pangatud mu sa martabat sin agama mu, nakaguwa' na kaw sa Islam, maskin magsambahayang kaw. Maskin magpuasa kaw. Allahu Akbar. Lumamud kaw mamayta' sa in agama Islam terrorist. Maskin nagsambahayang kaw, nakaguwa' kaw sa Islam. Tumtuma niyu tuud, ah. Way man laung niya in agama Islam yaun terrorist. Allahu Akbar. In agama Islam yaun, di' makarayaw, di' makadihil parasahan. Ayaw na kaw magsambahayang tuwan ka bukun na kaw Muslim. Yan in kakritika, insya Allah, sunod kunsum, i-explain ku kaniyu in unu in manga hinang natu' di ha dunya, nalawa' na kaw sa Islam. Maskin panginsultu mu lang sa agama, ay nalawa' na kaw sa Islam. Kaya, panginsultu ka sa agama Islam, Allahu Akbar. Itapuk mu in pangan mu Muslim, way na kaw sa Islam. Ikasipug mu in agama mu, way na kaw. Way na kaw sa agama. Amu ini laung sin Allah. Unu yan? وما أنذروا هزوا. Amu ini adat sin amu ini manga kapir huzwa. Manginsultu sa Islam. Ibayta' niya in pangan sin Islam mangi'. Ibayta' niya in agama Islam terrorist. Ibayta' niya in agama Islam biya' ini mamamayta'. Way na. Amu laung niya huzwa. Apabila siyu katu'taniyu lumamud duun, na wayruun puus in pag-agama mu. Nakaguwa' kaw sa daira sin agama Islam, apabila insultun mu in agama mu, ibaba mu in agama mu, di' mu dihilan paida in agama mu. Way ra san, in agama yan, di' makadihil parasahan, mahinang hadja pakil, pakaunun dihilan. Way na kaw. Way na kaw, Allahu Akbar. Nalawa' na kaw sa pasing sin agama natu', agama Islam. Ha? Yan in meaning sin huzwa, manga kataw-taymanghuran. Insya Allah, kunsum, sabbutun ku kaniyu in manga hinang natu', maskin nagsambahayang kaw, nakaguwa' na kaw sa Islam. Okay? وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.